Santwana siqale ekucobokeni isinamba hlokoza sanyanta fokamashobana ubele luwisa ubululane liwisa isikhwebezi seziziba hlokwane kudla kubili kuhle kwenhlendla ukungena lokuphuma kuhle kwesaha dlodle dlodle ngaduna dlodle dlodle ngandlondlo yebo kamzazela wayihlaba zema ngomgobo kagqoki icala izephu kudlungwane dondolula umashoba ombelebele unekhapha zembozi samahlanga edlinza eyambhadama engaqatshela uhamisa kubesuthu wena oluju sotha mkhaya kwezimangele funelanga lelo thambo likazikode usinhlanhlathe khafula onjengembabala kunzenye yathi yakithi lethi siguqile lethi siguqile kwamaqhakaza sibopha sishome singumquba kuba kasokhumalo ungumhle kakhulu wadla imfe ezimbili kwaphuma ikhambi lilinye wathi edla umntaka amashobana omunye umuntu abemnenga ngendaba umntaka undaba unontshintshi kanontshengula baba legxaka sematsheni phekwengome obesaba uhamba phansi usizilwe baba ngumunyu lapha kwaba kwamashobana umkhathi ozimangele okhatshwe ngezinde langezimfishanyana kubela abayihlabe ngamanxeba abamkhulu ngezinyawo langezimfishanyana nyangabathi ifile kwaZulu kanti siyethwese thwase ngonyokana kampeyana ubande abalibande balishiya uZulu. What you see here is the enclosure of King Mzilikazi on the hill Mosilikatse in southern Botswana. There is the Mozilikazi mountain. This is where King Mzilikazi stayed when he would get tribute from the Ngwaketse who came with white cattle. This exact spot. The way other people pronounce it.